Rituko ria lero ime iye bunge ya West Mugirango nigo murobuli bububweni bwabosa obuyuo osirire amona wakiri Filemoni Amurara Apiemi onyaka bagoika omwelio ase abantu abange bagenda kwenyorera ebirore ase ligoli gose batari gwakanira kendi gionsi naboigo obubweni nabosemi igoro yokulinda amaisabo munago tumwe muri kitofati kadi Disemba. Narorire buya kabisa narorire kigali narorire mariko ntare korora. Na ira neri biya mono nyasana kubasisibi. Oyo no mogoko asigati yabaria barigereriwe omuchando bwa maiso ime ye county ya Nyamira na boigo barwariwe. Naende narasumbukira matukongo kugenda narore nsemu ameteti narorana ne ryoki bono rero nduje nkara mugetise. Ngona atibega Kenya sinjo kurigi birone ntiagera maiso ntari korora buya ntari nyara basoma ligerendo none gita lakini naona tumanyara mane ni kwata maiso lakini tunyore tibirore ono ngo basarra baraibe tukumuranje no tumakara ntera 90 birore nenditogo akutunyaka batokoro. Abantu ange chiribu isato abo babere bagutwara omuchando oyo bwa maiso nigo barengwa asomoroberio oyo obeire asamatuko atano imeye bunge ya West Mugirango. Kennedy Zaron, and this is our last day here in Nyamira. We are in a place called Kenelia, and it has been a really great thing just to serve the community. And since we started this activity, we have screened a total of 2,800 people. Those who we have screened in the community, and we've given around over 1,300 glasses, and did 450 referrals, which is an amazing thing. And we wish to continue with this vision screening next year because there is need in this community. Omoerio bwo muroberio oyo nigo oikirana rituko ria rero abwase obobweni obo bwabosa bwakorekana imeye ward ya Bunyamatuta ase binyoro bya Kibirigo amo na Kenyenya abwase omwakiri Filemoni Amurara Apiemi atabisa omogoko ye igoro yokobweni gwa kwa maiso abari batamaete mbabwata obokongu bwa maiso bamanyire bari babwata obokongu bwa maiso ebirore bairwe nande bari babwata obokongu oborwaire banyorire rivaro egere bachiko korwarirwa nekiango geti mono nekero naro chabangina bande kero baegwa ebirore bagacha nebuku proof ngebirore bingo korabire bagasoma ebuku bakairiria atabagawoga sana no mogoko naro je nabana bache tabake batari kunyara gusoma abana bari less than 14 years bakaigwe birore paka bakasoma nkaigubya sana. Douglas Orutwa onkeo ensemo yaye nasaba serikali ye county ya Nyamira kubarigeria ribaga ase abanyagitari abo barache kobera erio kubarigereria baria amaisabo aganeirie gochikorigereriwa gochase obwaime. Lakini sali obokongu bwa maiso bwatokira Nyamira boro banene mbare ba misie birore lenses chao chia konyo chia erere before 2 months birore byabo byabero ordered biche baegwe elina boro bafiru na babande bande banyoru babwate issues problems batara konya koegwe birore babwate cataracts imibango ya rosi kuja sana na banta batokubwaterana Atimi Foundation na Lions na Light of Hope Initiative tuatebire mbaje bakerigisimi erinde banyara kwa Lions Hospital bajokorerwa operation gusigusibwa maiso for free. Kubwatikana naya ni gukira oyomo asabirwe ko yarenda amaiso aye anene kurwase gutaba aserio kirinene gutika gutumika esigara na boigo gokeania okurigereria oburabu kurwase chisimi igati yebinde umuske Filemoni Amurara Apiemi oyo boigo uganitio boseneta bwa Nyamira nagenderera gukwanira igoro ya barayi abo babwenerete gochorwa gochora barayi umuntu agotubugayanga po ocha igwate babono neje no boseneta ndage oba mpinda ge asesio umuntu ikiakolire atarachiko kurigino anoborajo Hingo reporter Gatembe kolega se ward ya Bunyamatuta ebunge ya West Mugirango county ya Nyamira Mchefatigad Disemba.